Baptême sans cloche. Cloche, pourquoi ne sonnez-vous? Anne, Marie, Utichiane, en vous dont le chant grave et doux dans le ciel se change pour nous en bénédiction qui plane. Pourquoi, chanteuse d'Angélus, ne sonnez-vous plus le baptême de ces petits êtres élus à qui l'Église de Jésus donne la naissance suprême? Elle a mérité cet honneur, la femme, la mère, la reine de la race du moissonneur. Pourquoi refuser ce bonheur à celle qui fut à la peine? N'avez-vous pas carillonné sur l'humble berceau de l'aïeul? Pourquoi n'avez-vous pas sonné sur le cortège enrubanné de votre dernière filleule? Malgré le père et le parrain qui n'ont pas aux cloches natales fait palpiter vos cœurs d'airain, sonnez haut les plus musicales de vos berceuses triomphales. Carillon sacré sur les fonds que le baptistère surplombe, cloche qui chassait les démons sur les enfants que nous aimons, faites descendre la colombe. Voix de prière, unissez-vous, Anne, Marie, Utichiane, cloche dont le chant grave et doux dans le ciel se change pour nous en bénédiction qui plane. Et que des cimes de la tour toutes les grâces des patronnes et des saints qu'évoque ce jour sur le dernier né de l'amour retombent comme des couronnes.